Hey guys and welcome back to my YouTube channel. Ang tabuk thuma basawi fresh wngwi paio. Ekdom bwkhana jabur bok wngjak naidi. Hinkhe ang amswk dini vlog khaimaliya tamni kani exam choli tongmani bagwi. Hinkhe ang ani je wedding paiwi 4 days pore hinkhe no ani tamsanai, ani exam start wngkha, 4 or 5 days pore exam start wngkha, abagwi ang ekdom vlogging khainani ekdom time maliya. Hinkhe je vlogging upload khaimani bo kwcham kwcham se upload khai tongmani ang. O kalwa rokni vlog, aborok se upload khaima tongsu. Kuno mane vlogging rok khaimaliya ta ekdom mane study pressure wng thangma bagwi. Hinkhe vlogging ang je last vlog khaimani je unboxing hinwi rwmani unboxing gift ani basini ta, ani ya basini. Hinkhe abo bo same amtwino ang aphuru kalbari phuru khaimani si. Abo bo ang abono logi logi no gana gana ang upload khaimang kamo. Haiphano tamsanai khaimaliya exam ni bagwi, exam pressure ni bagwi. Hinkhe o wedding reception rokni simi, wedding vlog rok simi, abo simi upload khai tongkha ta. Hinkhe o unboxing ni bagwi khaina hin tongmani aphuru hinkhe nani exam start wngwi thangkha. Ang bagwi edit rok khailaliya, edit khaina bo time nangya de bana, time nango abo bo, ang bagwi khailiya ta. Hinkhe tini khe ani last exam, tini ani exam tongo. Tini ani exam tongo, 3ta ni simi. 3ta simi tini ani exam tongo hwnkha hinkhe ang tabuk koita bai tong, tabuk to bai tong 11 baiji tongkha tabuk. Hinkhe ang to 3ta o se exam wngnai. Hinkhe 3 to 4:30 jora tini ani exam ta, mane 1 hour 30 minutes hai ta ani exam. Hinkhe ang bagwi ani bai somoi mano ang tini vlogging khainani, and tei se tini to last day exam. Hinkhe amswk pressure le sak sakno. Tamni hinkhe miya ani exam paithang ani kok mote hinkhe. Hinkhe tini to Holi, teisa Holi bo tini. Hinkhe se miya chini college tang amtwi hinkhe Holi dino chini exam wng thangkha, tini Holi. Hinkhe please norokno ang request khaio, Holi kaham khe thwngdi. Ta dukhu manlaidi, and also norok silke silka animals rokno ta sildi, jese ki swi rokno, tok rokno, wngkha ami rokno phano jesa animals ta sildi, tamni hwnkha hinkhe chi bong bagwi onek harmful abo, bongni sak chaya wngo abo silka hinkhe, Holi color rok silka bok sak chaya wngo. Kwbangma borok Holi hwnkha hinkhe no swi rokno, tok rokno, wngkha kwbangma animals no silo borok amtwi khaiwi, ami rokno bo silo, hinkhe amtwi ta sildi borok, chwng borok wngwi se chwng sak chaya wngwi thango, allergy nokhorwi thango, Holi phulka hinkhe, hinkhe borok tei se animals, borok tei sensitive chini sai, hinkhe borok, mane, borok teibo wngwi thango, tam bagwi, mane, ta sildi. Ang sai mano, baksa borok sa phano borok silnai, ani kok naglak, hai phano je baksa borok je nanai nadi, hinkhe norok bo sadi, silma nukha hinkhe gana gini o jodi animals rokno, mane, swi rokno phulwi tongkha Holi, hinkhe norok bo sa ta sildi hinwi sadi. Obo really harmful onek, bongni bagwi onek, onek sensitive, swi rokno bai color rok phulmani ta onek chaya. Tei norok sai mano borokni, chwng, norok no uansuknai chwng borok baksa borok Holi tangwi thwngya ba ang Holi tangwi thwngya. Because ani Holi bai ang allergy wngo. Hai phano se tini ano sai tongo ani dolo ki no tini college o malai no tini phulnai, hai phulnai ang onek tamsanai, onek kirijak ang bagwi. Tamni hinkhe ani ang haino toktwi rok chama bai se ani allergy nokhorwi thango, color bai teibo ani allergy phaio. Ang kisa phano color chajakya. Ang agi ni simi no color chajakya je agi 2019 or 20 o a time o I guess ang thwngkana. Ang adin a time o thwngkana Holi. Ga abo thwngmani yagulo no ang ani allergy bo nokhorkha, sori bo hamya wngkha, mane lubo lumkha ta, hwnkhe baksa color rok bai phuljak lumya de ba. Hwnkhe ang lubo lumkha, tei wngkha bo wngkha allergy bo nokhorkha ta, 2019 or something, class 10 board ni aphuru chini final wngwi tongo ta. 10 board final wngwi tongo, aphuru chini 10 board final wngphuru ang je Holi thwngmani, mane Dimsagar aphuru thwnglaiya de ba, Dimsagar rogo Agartala rogo, takon thwngo, takon thwngo Dimsagar rogo Agartala rogo. Hwnkhe aphuru no 10 ni somoi kisa se mirik nani time bwla, mirik nani, feeling nani time a time o. Hinkhe aphuru thwngmani ta, tabuk amswk fourth year college kai tongkha ang, fifth year se kanai khe ang aphuru siming je Holi robo romya tabo tangya. Hinkhe tini ang dolok silnani sai tong hai phano I hope ang khari manthung, tamni khe ang Holi color ang kisa phano chajakya, kisa phano chajakya ang color rokno. Ang tamsana ani allergy nokhormani bagwi ang mane ang bujio ta bwswk kosto wng, norok bo sai mano allergy nokhor bahai wng, hinkhe lubo lumo. Khe abono norokno sanai manta, awareness rwmanta, norok Holi thwng phano, norok bo please kaham khe thwngdi, kaham khe Holi thwngdi, tei ta dukhu manlaidi norok bo same. Hinkhe animals no ta dukhu manlaidi, abono sanai mani norokno. Tei norokno ang phunuknai ani college thangmani, college thangma to phunuk manglak, but college o sogwi jephuru ang exam paio, aphuru ang norokno tini phunuknai. Gamsa din ang gym bo ma thangya, onek, onek, onek baluk tongkha gym ma thangya, onek kosto wngwi tongkha. Ang bagwi tabuk exam paikha mane gym thangsinai, onek kaham khe khaisinai gym. Abagwi ani kono muscle rok kwrwi khe ang ramwi bo thangkha. Pai college thangni bagwi. Tong naising tongo, ang dolok ano call khaikhe ang aphuru nokhor sinai. Onek excited ekdom last exam bagwi. Ani bai to miyano paithang exam, ang je exam miyan pai hai feel wngkha onek, tamni hinkhe last exam rogo amswk porani excitement kwrwi wngwi thango. Eko last ni tinta, last ni duita subject hinkhe gap se maliya chwng. Miyani agi dino exam wngkha, hinkhe se miyang jaokha, hinkhe se tining jaokha exam, mane gap kwrwi wngkha ta. Hinkhe obo agi to ekdin ekdin gap mano, hinkhe agi phuru tei mar, agi phuru to norok ani agini vlog naina phuru to tei se mar gap maya, chwng 30 marks ni se gap maya, tabuk 20 marks ni wngwi. To phano takha bai 20 marks ni phano exam phano wngwi ekdin ekdin gap rwkha. Hai phano o this time ni je mane uskang ni age ni, age ni paikhe no miya hinkhe tining jaokha, hai phano chakha, exam paikhe to paikha. Amo kaham khe susto khe tongmano. To college to bondo wng glak, college to khulukno tongnai. Chini je final mid end term exam paiphuru simi chwng kisa 3 months internship tei kon bagwi free manan ta. Mankha nani, tini color rwjakmani ang college theke. Eko dala sopajak tongjaokha, bo chini nogo tini phaio. Tiko nai, tiko phaijaokha. Chini nogo phaijaokha, bo bini dialogue khnajak disa. Bini dialogue rok khnai khnaoi. Lama gap thwngna po. Oro khe dam dam paikha nokno phunukgwn tini. Tini sangkuan. Tasan. Yang khe twi. Dam dam paina khe nai yang nokno phunukgwn tabuk. Ko. Maggi. Chips. Mo bo chips. Mo kwtal chips mo. Mo kwtal. Obo ya, obo kwtal ya. Mo ya, mo ya. Mo ang waisa trial khaya, try khaya ko, mo try khainai tini. Ya mo kwtal. Tini try khaini, tini try khainai mo. Ang waisa try khaya ko mo chips no tini try khainai abono. Amse ke chara muchung kha, kok sapur langkha, khwk phai jang kha, me kok kok semanliya. Mo bo. So mo to hasmla nok semo no kwbangma paijak tongo. 10ta paikha hasmla tini. 10ta hasmla paikha. Tei mo ani favorite. Tei kaisa Campa. Aji do ang bini hunu do. Ha? Ma. Campa iko. Campa. Tauni kwplak pai tongjak ta. Nang bwrwi bai kai klangjak, bai khibi klangjak bagwi nini bumo. Sale ya. Hor phang lai hor chwng. To hasma sagana, nai kaisa eyelashes yani gini kolok naga, kak nai tongo eyelashes, sobse mathai baja one birthday gana hingke. Nini pailainai. Ang game thung tongo. Ayang ani bondo phai tong kha, scooty khorang khnamani, ani best friend phai tong ha. Jackie. Nini best friend, location rwla. Jackie, Jackie nungari bo, tarang Jackie nungna. Jackie. Sab sarai bo. Oh ma, nai je chui chui tola ro nok seme ka nai je chui tola o. E ka je chui tola o thui tongo. Na nukha na je chui tola thui tongo. O sarai ni so. Lomwi tongkha. Thungyo nang ani bwkha kutung kutung ya. Kharang mai cha pan lomwi tongkha. Mai cha pan lomwi tong su. Abo da tin try khlainai mo. Try khlainai. Hasma tikhlai. Tikhlai se ba, iko. Tongmani yanda. Sajitna. Ei jamai phai kung yang bwsarok gate o mising lai tong, ei kono basui. Mwnai lai mani, mwnai lai mani, adi bola saichung se mwsai tongo. Mwsa bai di hwnwi. Ei. Ang khat, ang bono sala phat mwsai sale. Ono, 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 sala. Tu, tu, mwsai sai sale. Nakon bwsai ro, omo no. Kumui kwchang se thik khe mwsa busu. Je pai aswkno mwsa buka, ai thangwi je mwsaimani hinwi. Bo nasik tong kha. Hey guys, ang tabuk nokno phunuknai bibimbap. Sanani ya bai sana rwngo. Bibimbap, bibimbap. Korean food tabuk swnamnai tongo ang. Tabuk nok sawano, kaisa pronounce khaina ya bai gana nwng tini swnamnai bai lai liya hinwi. Haiphano tini swnamnai ang swnam phunuknai bibimbap. Tabuk o jaga nama sosa khui tongwi ko. Sosa khui tongnai di ko, sosa khui tongo bo. Tei jigi jigi sibai nai dam phaijak. No, jigi bo amse ke waijakha. Nokni khalang bobo. Nokni khalang. Alka bari malai khang jigi bo haiphano aitung maliya bo a jaga o. Tabuk chwng omo khosa rasinai. Because ang boti bamsa rana rwngya, bagwi ma khaina ang. Ang thanani. Nai di kono. Nai ta ha. Onek mamo somo serious ma otam hinkhe yang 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 rajak kanai. Tei se amswk bwrwi hai bo daily mamo sonya bwla. So onek difficult ang bagwi. Haisi abo khira se abo khe sosa. Khira hwnkhe tamni belai bwswlwi bango. Tamo chwngno ruk lai gana. Rui se bajak o kisa chwng ranai, abono chwng bura oro ranai. It's ready. Jebro bwswk kosto struggle khe khulok bo mushroom se bisingo. Tamo hwnlai tamo bo bisingo. Obo bisingo, bisingo mushroom se mushroom. Yasi rajak. Yasi rajak mushroom se obo bisingo nai. Iko nai mushroom. Misti, iko misti hai tongkha. Tei kisa. Kisa. Oi, tamo baja khai tongo no. After baja khaiya khe kisa khainai. Bele khaikha hinkhe abo wng glak se, ambai kisa khainai chwng tabuk no baja. Kisa muiyawi, mane abo muiya ta. Kisa, kisa. Tongnai kisa mangso nai pekha jaga. Tei tongo tei o jaga chwng obono baja khaimani. Khe mushroom chini. Nini jat mushroom o hwnwi rai tong chini master chef. Kwrwng. Nga ka amsa gura gura khai amsa nai, amsa nai, amsa nai. Chini oro kwrwi bwla, machine kwrwi bwla. Machine nai ama amtwi kheno. Chwng o rai pekha chicken ta mood off tongo none. Khainai thok, amsa thok rwnai chwng. Kisa rwdi half. Tabuk ang saksa onek trust issue wngjago ang bagwi ang kisa. Thok amsa kwbangma rw thogo fry khainai bwle mo. Tobo tabuk soya sauce rwnai chwng. Amswk. Oi, tei amswk. Obo ranai bisingo. Tobo da chwng som rwnai. Swad ki anusar. Omo thengna na? Tei rwnai? Amswk. Obo chwng mix khainai. Tobo da chwngsa wngkor rwlainai. Chini. Wngkor do. Chwng chini wngkor rwnai. Sauce, chini sauce biyang sa. Chwng sauce chwng sauce paikha, chwng sauce amswk kwbang riya, but kom rwnai. Wngkor. Kisa rwnai. Bas. Kisa. Bas. Bising rwnai chwng ko. Tei tabuk bai black wngkha nai, tei tabuk no fry khainai. First ang fry khainai mushroom no. Amsa soya sauce ho main lo jaga ang bai. Chwng obo marinate khai tongna srapsa. Dak khoro kho jaga o. Thom rok riwi. Rwnai, rwnai. Tuwa khobo de, mas kena. Ake rile na? Pura muliya o, pura muliya. Kopalo tang bujiya. Masih kok belang kok kok kok. Obo thanda obo. Ha? Tini bajar, tini mushroom almost pai nai kha. Tabuk chwng khe lai sinai. Finally mo wngkha. Kalai, kalai, kalai kha. Sorry, guys. Ano ante kherong maya dai ante khe. O nang ni blaha. Kutung a nai tong ano kop. Cholo. Aste aste kugi phen to tong. Sabo sabo bo chicken rok baja khalai na se. Ui. Chicken sa. Chicken ni tong sa. Ni mokol bwskang sabo ta. Are he he. Kana. Kana hwnmani kana phurano ta boi. Yak bai, yak bai. Tabuk chwng rwlai sinai. Ready, one, two, three, go. Kang bono fry khlainai pore hinkhe no. Tei tini tok tini bo fry khlainai. Ye. Wow, chicken almost. Monnai. So, naidi khamwi thangkha because amtwkhe bajar ma khaikha bwla khamwi thangkha. Kami please ignore khaidi mo kosom. Mosola to khamnai ni kisa misa. Abono thawa kaisa. Oke, poriskar na. Tokti sijnai chwng o jaga o. Kasa bela ha, oh, ha, ha, ha. Kwcharo re, side o re wngkha. Ya, kibli thangkha. Tau tong thang lai gana. Enjoy time. Omo kwcharo klai ang tei. Tei kosom na sa. Ni tabuk china tokti wngde because abo saka o koni bagwi. Tamo ordek wngkha. Wow. Ang tong suka abo direct tiklai sinan tong. Sa bisni muya wino. Khaimano omo but nini omo phati thangkha. Oh. Tata, tata phati se tabukni, nwng ta khai do. Nai, ai del tong khaima khe. Obo romjaknai kwrwi, toro. Eko nai di, tokti mano. Tokti sibla. Kok kom kha. Wngkha. Iko tabor chini mai ko. Aswk se rwlai jago na thok. Mano wait, wait, wait. Ang rwno. Nini rwdi. Khe thok na. Thok kom se. Oh, oh. Sorry, sidi, sidi. Sorry. Hello? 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 Ha? Kita hamya de. Hello? Bono aswk kosto khe thang khe tongo, thang khe buk khe bo, thang khe buk khe. Tabuk chwng rwlai sinai mushroom o jaga o. Phaidi. Tang khainai bo. Ang khalok bai kana. Sana se. Oh. Poto rwma ba kholok khe jana bagwi je khai. Khuluk, khuluk, khuluk. Tok kholok rika sana. Khuluk, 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 khuluk. Thumbnail rwna de. Sauce khiklai de tok tino. Nangya. Light. Wngkha. Bwkhak sohor tisi. Tabuk chwng chalai sinai. O jaga chwng sauce bo rwnai kisa. Sop sop sana sa ang de. Chata. Thogo. Korean food si. Lakin sana. Ang mix mix sana sa. Kada? Wai ni saka ta. Sukan sakit. Mo ta mo saka na sung. Ta chalai sinai. Ye. Thok kubui no. Bo khaibo thogo. Kubui thoga. Thokya ni saka mo. Kubui thoga na. Ang bui sama khe no hai khe thong ta. Thok. Toya. Thok. Koi gana. Ta tok na. Tao kin cameraman no bo sa le gana. Sa na ang. Sa de. Sa, sa de, sa, sa, sa de. Olo sa. Hai cameraman, tao no wash na bulai mano bir na ya sa din kang tao bir ti sa na. Bulai mani box in. Box in de. Da ko. Ang video ti sa no sa bisi ko box in. Cameraman bo pa jona na mo to simi. No, no.